Универсаллӑ электронлӑ карттӑсем хута кайнӑранпа ҫур ҫул ҫитрӗ. Халӑх хушшинче ӑна ырлаканнисем те, пач та йышӑнманнисем те пулчӗҫ. Паян ҫӗнӗлӗхе мӗнле хаклаҫҫӗ? Карттӑпа усӑ куракансем кӑмӑллӑ-и? Кун пирки информаци политикин министерствинче калаҫрӗҫ. Пластик картта хута каяссине пӗлтӗрсенех 2012-мӗш ҫулхи ноябрь уйӑхӗнче хӑшӗ-пӗри хирӗҫлеме тӑчӗ. Пластикран тунӑ пӗчӗк карттӑ нумай документа улӑштарма пултарать. Медицина полисӗнчен пуҫласа транспорт билечӗ таранах. Эпир электронлӑ тытӑмӑн тарҫисем пулатпӑр, тесе пӑшӑрханчӗ халӑх. Ҫапах та хӑшӗсем хирӗҫленине пӑхмасӑр 2013-мӗш ҫулхи январь уйӑхӗнче Чӑваш Енре ҫӗнӗлӗхпе усӑ курма пуҫларӗҫ. Хальхи вӑхӑтра ӑна илме 1700 ытла ҫын заявлени ҫырнӑ. 500 ҫын меллӗ пластик карттӑпа ырӑ курать ӗнтӗ. Анчах ҫитменлӗхсем те пур иккен. Пӗр хӗрарӑм электронлӑ карттӑпа хула транспортӗнче тӳлеменнине пӗлтернӗ. Вӑл универсаллӑ карттӑна туяннӑ хыҫҫӑн транспорт приложенине ӗҫлеттерсе яман иккен. Апрелӗн пӗрремӗшӗнчен карттӑ туянакансен кун пек йывӑрлӑх пулмалла мар. Хальхи вӑхӑта ҫак пӗчӗк пластиклӑ карттӑра паспорт, медицина страхованийӗн полисӗ, транспорт билечӗ, банксен пулӑшӑвӗпе те тӳрремӗн усӑ курма пулать. Ҫапах та транспортра ҫул ҫӳревшӗн тӳлес тесен оператор урлӑ укҫа хума манмалла мар. Пулӑшу шучӗ вӑхӑт иртнӗҫемӗн ӳссе пырӗ. Карттӑна валеҫекен вырӑнсем те нумайланӗҫ. Паянхи кун ӑна Шупашкарта виҫӗ тӗлте, Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗр адреспа заказ тума май пур. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкар хулинчи Мускав районӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Улатӑрта, Канаш хулинче тата Ҫӗмӗрлере ятарлӑ пунктсем уҫмалла. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, универсаллӑ электронлӑ карттӑсемпе кӑсӑкланакансен йышӗ ӳссех пырать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Ольга Пырочкина, Александр Петров.